bonjour. Cette petite lecture poétique pour vous faire l'effet, je l'espère du moins, d'un bon café chaud, porteur de joie et de bonne humeur pour vous permettre une belle entame en ce début de semaine, en ce début de journée. Je vous propose de voyager aux côtés de William Butler Yeats ce matin, poète irlandais, prix Nobel de littérature en 1923, fondateur notamment du Théâtre national d'Irlande, qui est un poète particulièrement cher à mon cœur. Alors c'est une édition de Point Poésie, édition bilingue, traduite par Jean Bria, pour ceux qui sont aficionados, si je puis dire, de l'écriture d'origine de Yeats, qui est tout simplement magnifique. C'est vrai que la voir en français et en anglais permet de mieux saisir la justesse de son souffle d'artiste. C'est un poète que j'ai découvert il y a 7 ans maintenant. Il y a 4 ans, j'ai visité à Londres le Ye Old Cheshire Cheese, qui est un estaminet dans lequel il avait coutume de se rendre avec notamment Charles Dickens et plein d'autres auteurs surréalistes, symbolistes et parfois aussi romantiques des 19e et 20e siècles. Je vous invite à vous y rendre. Il y a toujours un bon petit perroquet comme au temps de Yeats. Il y a les sièges de ces auteurs illustres ainsi que leurs noms gravés dessus. Donc vous pourrez prendre la place de vos auteurs favoris. Il voudrait avoir les voiles du ciel. Si j'avais les voiles brodées du ciel, ouvrées de lumière, d'or et d'argent, les voiles bleues et pâles et sombres de la nuit, de la lumière, de la pénombre, j'étendrais ces voiles sous tes pas. Mais moi, qui suis pauvre, n'ai que mes rêves. J'ai étendu mes rêves sous tes pas. Marche doucement, car tu marches sur mes rêves. La malédiction d'Adam. Par une fin d'été, nous nous étions assis. Cette belle et douce femme, ta tendre amie, toi et moi, et parlions poésie. Un seul vers peut nous prendre des heures, disais-je. Pourtant, si en lui on ne voit pas la pensée d'un instant, tous nos travaux d'aiguille sont réduits à néant. Mieux vaut se mettre à deux genoux et récurer les dalles de la cuisine, ou casser des cailloux, comme un pauvre gueux dans la pluie et le vent, car agencer ensemble des sons harmonieux est un plus dur labeur que tous les autres, même si cette bande de braillards le tient pour un amusement, les banquiers, professeurs et curés, que les martyrs appellent le monde. Sur ce, cette belle et douce femme, pour qui certainement plus d'un éprouvera tous les tourments du cœur, en entendant la douceur de sa voix chaude, me répondit : N'être femme, c'est savoir, même si on ne l'enseigne pas à l'école, qu'il faut souffrir pour être belle. Il est certain, fis-je, que depuis la chute d'Adam, rien de beau n'existe sans beaucoup de souffrance. Il s'est trouvé des amants, pour croire qu'il faut, comme ingrédient à l'amour, tant d'exquises civilités, qu'avec force, soupirs et doctes apparences, ils se sont prévalus des beaux livres anciens. Mais de nos jours, il semble que tout cela soit vain. Parler d'amour nous avait rendus songeurs. Les derniers tisons du jour se mouraient sous nos yeux, et dans le tremblement vert-bleu du ciel brillait une lune, aussi usée qu'une conque, roulée par les eaux du temps, quand vint battre leur houle parmi les étoiles pour se briser dans la marée des jours. Je ne pensais à rien qu'à te parler, te dire que tu étais belle et que j'essayais de t'aimer comme autrefois d'un noble et bel amour, que tout cela m'avait paru le bonheur et que pourtant nos cœurs avaient vieilli comme cette lune vide.
Voilà, William Butler Yeats, La Rose et autres poèmes, traduit de l'anglais par Jean Bria, édition bilingue de Point Poésie. Excellent lundi et très belle semaine à vous, chers et chères.